Sunod ka lang kung ano yung sasabihin ko, no? Sir, yes sir. Hips kanan, rob! Hips kanan, rob! Sa likod, rob! Hugay kamay, ha! Snappy, ba! Ha! Sa kaliwa, rob! Kadpatakda! Kad! Kanan kaliwa, kanan kaliwa, kanan kaliwa. Higher. Sige, tuloy lang. Snapping nga. Okay, ayos talaga, marunong. Okay. Rup. Ay, plutong manda, sorry. Ayun, mali. Snappy, snappy, ayos. Harps kanan, rap. Okay, pwede na. So, pagupit ka na lang, no? Sir, yes sir. Pagupit ka. So,